Y aquí vamos. Problema de un carro Chevrolet Aveo, el cual se le reventó la correa. Y la persona que lo andaba, en el momento que se le reventó, pues bueno, eso es lo primero que hace uno cuando se le apaga el carro, uno le arranque. Y el muchacho le dio mucho arranque. Total, ocasionó un daño más grave. Entonces, como ven aquí, en los pistones está señalado donde fueron golpeados por las válvulas. Ahí se ven el golpe, fue un golpe bastante fuerte. Miren, aquí sí se ven las válvulas dobladas, todas las escape y 3 o 2 de admisión. Se muestra bastante bien. Lo recomendable de esto es mandar la culata a la rectificadora. Que la revisen bien, que cambien lo que está dañado. Y algo más importante, que si mandan a rectificar toda la culata, tocaría también mandar a rectificar todo el bloque y anillar los pistones. Porque es recomendable mandar a anillar los pistones o reparar todo el motor. En este caso, como se mandó a reparar toda la culata, es conveniente mandarlo a reparar todo. ¿Por qué? Porque esto evita que al momento de haber más compresión en la cámara de combustión por la parte de arriba, la parte de la culata, esta compresión va a buscar una manera más fácil de escapar. Entonces se va a ir por los pistones. Esta va a llegar al cárter y la misma presión va a provocar que se revienten los retenes y haya un consumo más de aceite. Un punto relevante son las correas de tiempo, ya que estas no solo se desgastan por el movimiento que se produce, sino que también por el tiempo que llevan estas correas. Estas correas son fabricadas de nylon, goma y caucho, lo cual el paso natural del tiempo también le saca factura. Lo recomendable para evitar estos contratiempos es cambiar su correa de distribución en el tiempo que le indica el fabricante de su automóvil y comprar la correa original que el mismo fabricante también le indica. Espero que te haya servido el video, suscríbete y así me estarás apoyando. Muchas gracias por verlo.